Ntawm no yog kuv mus thaij Suav lub tsev rau nej sawv daws saib na. Suav lub tsev mov yog lub no, niaj hnub tseem nyob ho lub tsev ua tshiab yog lub no na. Cov dis npoov no cov uas yog yuav los tab sis tsis tau koj na. Yawg lub tsev no kuv tau nrog yawg ua saum las qha no, cov puam cov qhab, cov qhab yawg ua tab sis cov puam yog kuv mus ntsuas kuv ua rau na. Vim rau yawg tsis paub ntsuas no ces kuv mus ntsuas thiab cov vov no kuv qhia lawv ua na. Ntawm no hoob txaj lawv kuj tsis tau los nyob, tab sis lawv los pw hauv no lawm, muab ntaub thaiv thaiv rau dig li no rau na. Ho lub tsev xev saum no yog kuv ua thiab xwb na. Ces kuv qhia lawv ntsuas, qhia lawv ua na. Hauv no yog hauv hoob na, hauv hoob uas yawg lub hoob tsev na. Ces muab tej kib nyiab quav hlau no coj mus tso puv nkaus tsev vim rau qhov tshav ntuj kub ces yawg kho tsheb yawg muab tso hauv tsev no xwb. Ho cov thaiv thaiv ntaub pem no yog cov hoob txaj na, pw na, niam loj niam yau nyias muaj nyias hoob nyob pem no na, tsoom me kwv tij sawv daws na. Nej ntsia no ces nej yeej paub lawm, nyob no yog nyob sab nram qab tsib taug, thaij tuaj mus rau nej saib. Muaj tsob ntoo no yus muab ntov lawm na, yus ua tau li no xwb. Lub no lub tsev tam sim no yog tseem nyob thiab, tom ntej no yog ua lub tsev mov. Tus no mus kev no yog tus niam yau. Thaij me me li no rau nej tau saib xwb na, tsoom me kwv tij neej tsa sawv daws na mog. Tias yog lub tsev no yog tseem ua tau li no xwb, tseem ua tsis tau laib. Yog tias tsis muaj nyiaj lawm ces cia ntu puav saib puas muaj nyiaj li cas tso yog mam ua toj ntxiv no na. Hais no rau nej sawv daws paub xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab lawm. Tej quav hlau puv nkaus hauv tej tsev qab txag qab txees no txhua nrho na. Ntsia no xwb na, qab txag qab txees txhua nrho, tej hoob txaj pw pag pig lug, kab ntaub ua dau di rau na. Li no xwb na. Lub ntawm no yog kuv lub lawm. Lub ntawm no yog kuv lub. Lub no yog tsev khuam na. Lub no yog tsev nyob, tsev loj. Cov nplej tseem teem pawg lug ntawd xwb. Nyuam qhuav muab tsob no ntov yuav ua ib lub txhab rau ntawm no ne. Rau cov nplej ntawm no na. Kuv hoob tsev zoo no na. Thov tej kwv tij kom ib tug pab ib qho no los lawv yeej tsis pab li ces lawv saib yus zoo nkaus li tsis yog txheeb ze lawv li ces yus lam ua yus xwb. Ces kuv muab pua xi mas rau tag os kuv lub. Pua ua dog dig rau ho yuav tej qhov rooj no los nruab rau ua dog dig rau lawm. No qhov rooj khub. Ces kuv twb pua dog dig rau lawm. Qhov rooj rau tas lawm. Qhov rooj qhov rai rau tas lawm na. Thiab kuv ho muab thaiv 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 rau tag lawm, tej lab hoob no rau hauv lawm. Cov hoob no los kuj hoob txaj, hoob tom no los hoob txaj. Hoob tom no los hoob txaj thiab. Ces koj qhov rooj txuas yog lub no na. Qhov rooj txuas. Lub nram no yog qhov rooj tag na. Sab pem qaum tsev na no na, ib lub qhov rai, ob lub qhov rai, peb lub qhov rai tom no. Muab xov tas lawm. Muab tis npau xov tas lawm. No kuv tus lau qaib dib. Sab qhov rooj sab nraum no qhov rooj tag. Seem ib co tis npau no ces coj mus ua hoob nab no ces seb puas laib ua li cas. Li no xwb na, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Sib ntsib dua lwm zaus na mog, nyob zoo nej txhua leej txhua tus lawm.